Воркута шӧр орччӧн выль вося йиа кар, администрация. И со горкакысянь исласисны челядь. Стӧча кӧ, исласьлісны. Кык детинкалӧн доймалӧм бӧрын татчӧ сувтӧдісны бетон плитаяс. Карсаяс эз нин ӧтчыд индывны веськӧдлысьяслы да коммунальщикъяслы тайӧ исласян вылас. Татшӧм кодь вӧлі и Сыктывкарын. Эжваын туй дорын исласисны ватрушкаяс вылын кык ныв, доймалісны аварияын. Тайӧ видео разаліс ӧтуввезйын. Карсаяс видісны вежӧртӧм нывъясӧс. Коммунальщикъяс пыр жӧ коялісны горкасӧ лыаӧн. Таво Эжваса челядь исласьӧны кар шӧрын, площадь вылын. Гажа и абу ӧпаснӧ. Ольга Чудова аслас арӧсӧн джынъя внуккӧд тшӧкыда тані гуляйтӧ. Шуӧ, весиг кӧдзыдъяс дырйи оз овлы куш. Ань шуӧ, кымын унджык безопаснӧй исласянін лӧсьӧдасны, сымын этшаджык челядь доймаласны. Вечером после работы с родителями, после садика очень интересно. Рытнас удж бӧрын мам-батькӧд волыны, садик бӧрад зэв лӧсьыд. Меным тані кажитчӧ, внуккӧд волам. Кӧть и дзоля на, сылы кажитчӧ. Республикаса шӧр вичко дорӧ чукӧртчӧны челядь. Тані позьӧ казьтывны челядьдыр, шуӧ Анастасия Кляшторная. Шойччан лунъясӧ татчӧ верман и не тӧрны. Некор оз аддзывлы ватрушкаяскӧд кутшӧмкӧ нелючки, но найӧс дугӧдӧм йылысь кывліс. Это, наверное, дело случая, скорее всего. Кому как повезёт. Кодлы кыдз мойвиас, ми исласям, миянлы лӧсьыд. Назар тшӧтш радейтӧ. Колӧ оз дугӧдны? Оз, мед челядь радласны. Тӧв чӧжӧн травмпунктӧ шыӧдчӧ шӧркодя некымын дас челядь. Доймӧмъяс, чегӧмъяс, юрвем-вӧрзьӧмъяс. Ватрушкаӧн иславны радейтысьяслӧн набор, но и медикъяс шуӧны, ватрушкаяс дугӧдӧмыс мытшӧдсӧ оз разь. Колӧ сӧмын тӧдны тюбингӧн исласян правилӧяс. Катание на тюбингах, на ватрушках доставляет большую радость не только детям, но и взрослым. Тюбингӧн исласьны колӧ виччысьӧмӧн. Оз ков ӧта-мӧдкӧд кӧртасьны. Оз позь, кӧні эм шор, матын туй, кутшӧмкӧ сюръяяс, стрӧитчан объектъяс. Кыдзи нӧ лым пиын гажӧдчытӧг, тӧв оз ло тӧв кодьӧн. Дерт, сӧвет кадся дадьяс картонкаяс торъялӧны сыӧн, мый ватрушкаӧн веськӧдлыны он вермы. Ребёнок, сев на ватрушку, развивает определённую скорость. Ватрушка зэв ӧдйӧ ӧддзӧ, и веськӧдлыны он куж исковтігас. Он вермы кежны некытчӧ, и быдсяма доймалӧмъяс овлӧны. Тюбинг вермас ӧддзӧдчыны 60 километраӧдз часнас, и ёна кодь верман доймыны. Дополнительно стоит обратить внимание и то, что нельзя кататься на тюбинге вдвоём, втроём, нельзя кататься паровозиком. Оз позь кыкӧн-куимӧн иславны паровозӧн. Медводз колӧ видзӧдлыны, мед кага исковтіс да кежис трасса вывсьыс. Сы бӧрын сэсся мукӧдлы исковтны. Общественникъяс вӧзйӧны дугӧдны тюбингъяс, но оз дзикӧдз, а сӧмын вынсьӧдны правилӧяс. Шуам, 12 арӧс сайӧ челядьлы позьӧ исласьны, но сӧмын торйӧдӧм базаын, кӧні эмӧсь инструкторъяс, спасательяс. У нас специально подготовлены желоба под наши, грубо говоря, ватрушки. Миян торйӧдӧма ватрушкаӧн исласьӧм вылӧ воргаяс, медым не кежны кытчӧкӧ бокӧ. Травматологъяс унджык йӧзыс шуӧны, мый тюбингъяс дугӧдӧм мытшӧдсӧ оз разь. Колӧ кыпӧдны безопасность культура, медым верстьӧяс эз эновтчыны мытшӧд разьӧмысь, мед чорыда ӧлӧдасны челядьсӧ туйяс дорын исласьӧмысь. Петкӧдласны видеороликъяс та йылысь. Елена Хозяинова, Виктория Палкина, «Юрган» телеканал.